I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side. My love. But you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. Halo kawan-kawan, sekarang ini aku sudah berada di Cangar. Ini perjalanan menuju ke Malang dari Mojokerto untuk menuju ke acara bukan bias mas, ini acara truk Malang Raya. Ini ada acara ulang tahun, dan pada kali ini tidak sendirian. Kali ini saya ditemani oleh Master YouTube lagi-lagi ini Mas Haris dan Mas Wildan. Ini sekarang masih jam 9 pagi. Nanti insya Allah sampai sana mungkin jam 12-an karena masih jauh. Dan ini saya ke sana pakai motor dari Mojokerto via Cangar. Nah, ini ada truk gaul lewat. Ini arah Malang truknya. Jadi entah itu truknya ikut ke acara itu apa enggak, kurang tahu.
Nah, dia kumpulan truk-truk Malang Raya. Iya. Pesawat lu. Parkir PD malah kok gowo sih? Iya. Iki sing premium jelas kelompok tadi siji iki. Iya. Bang, ngarepe karo. Ayo. Yo iki wae. Kelompok tadi siji. Terus ya. Belum pernah, teman. Barang wis. Foto ya. Sebelum kami bisa mengurus lagi karena dari segi usia yang Truk mania. Ya ini jadi truk mania. Masnya ini pindah jadi truk mania. Gias lur, mangkat gias ini. Gias dari gias timbul. Nah, itu ada truk angsa putih. Das umplung tapi gaul. Nah, dan itu adalah truk sejuta mania, yakni truk anti gosip dengan driver Mas Hidayat Fitri atau akrab disapa Sampai Truk.
Semangat dulu ya.